Yo vivo acá, así es de que no vivo muy lejos, yo vivo por acá cerquita. La verdad es de que es por primera vez también que yo voy a cantar y pues no vengo muy preparada porque yo no traigo pista. Ya últimamente pues fue que decidí porque anteriormente no pude, ¿verdad? Entonces, quiero cantar un corito, hermanos, yo voy a cantar un corito. Quiero hacerlo de todo corazón para nuestro Señor Jesucristo. Quiero cantarlo en dos idiomas, ya que por la gracia de Dios he aprendido a hablar el idioma maya q'eqchi. Entonces, hoy quiero glorificar el nombre de nuestro Señor Jesucristo cantando el corito que dice Alabaré. Lo voy a cantar en el idioma q'eqchi y luego lo voy a cantar en el idioma castellano. Tinloq'oni, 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 tinloq'on li Qaawa'. Tinloq'oni, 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 tinloq'on li Qaawa'. Aj Juan x'ilok re li aj reheb' aj tijonel ut chixjunileb' nake'xloq'on li Qaawa'. Wan nake'tijok, wan nake'b'ichank, ab'anan chixjunileb' nake'xloq'on li Qaawa'. Tinloq'oni, tinloq'oni.